Ah, Sarchiapò, Miss, questo non essere carrozzella, questo essere un caccia a reazione. Oh, yes, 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 molto bello questo cavallo, molto forte. E si capisce che è forte, quello mangia sempre lui. Questo, vedete, è un puro sangue inglese e se non fai cinque passi al giorno si ferma e non cammina più. Molto bene, yes, yes, molto bene. Oh no, molto male, perché lui si è ingrassato e io sono diventato più sicco della bacchetta. Yes, yes, yes. Eh beh, questa è una bella ragazza, ma quando dice yes, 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 mi attacca i nervi. Cocchiere, io sentire molto caldo. Miss, invece io sto sudando freddo. Ah, Sarchiapò, ah, americano senza camera. Oh, very beautiful. Cocchiere, dove essere qui? Santa Lucia, miss. Cosa essere quello grande edificio in mezzo al mare? Ah, quello essere Castello dell'Uovo. Yes, uova. Allora molto gallino dentro il palazzo. Sì, l'ha pigliata per un allenare. E quanto tempo costruire questo wallenaro? Ma quale allenare? Ma dai, questo è castello. Che ne so quando l'hanno costruito? Ci avranno potuto mettere 4-5 anni. Oh, noi America costruito grande castello 6 giorni. Ah, si capisce, lei è un'altra cosa. Ah, Cocchiere. Sarchiapò. Cocchiere, dove essere questa grande piazza? Questa piazza San Francesco e Paola. E da questa parte Palazzo Reale. Molto grande palazzo. Quanto tempo costruito? Eh beh, che se può sfruculire un pasticciotto a me stamattina. Ma no, ma che ne so io? Ci avranno potuto mettere 2 o 3 anni. Wow! Ah, crena, apparecchi e bombardamento. Noi America costruire grande palazzo molto svelto, 3 giorni. Allora per la palla. Cocchiere, altro grande castello. Cosa essere quello? Maschio Angiolino, me l'hanno detto stamattina. Oh yes, maschio Angiolino. E quanto tempo costruito? Ah, non lo so, miss, perché ieri sera sono passato di qua con la carrozza e non c'era. Si vede che l'hanno costruito stanotte. Wow! Ha fatto la ricognizione. Oh, cocchiere, ferma, ferma! Ih, Sarchiapò, ih. Joe, Joe, mio grande amore. Hello, how are you, darling, my sweetheart? Io ho girato tutta Napoli per trovare te. E mo che l'hai trovata sta mal completa. Ah, Sarchiapò, ah, mo ha cominciato a randello. Cara Corina! Carogna, tutti e due. Cocchiere, allunga. Signorino, ho già allungata, chi si vanno pure presto. Ah, Sarchiapò. Oh, quando desiderare questo momento. E quando desideri io il momento che vi riuscite tutti e due a da carrozzella. Accatenimmo solo e accatenimmo mare. Cocchiere, cocchiere, io cantare e noi baciare. Voi baciare e faccia la porta di San Luigi Gonzaga, miss. Ma perché non me ne andate voi oh, americana da carrozzella? E andate a fare una passeggiata in 10 diretta alla litoranea. Yes, yes, cocchiere, detto bene. Quanta tariffa? Ih, Sarchiapò, ih. Signori, ma qua tariffa? Avete fatto il supplemento, avete fatto lo straordinario, capirete? $10 va bene? Contento io? Contento, voi siete la più bella cliente che abbia incarrozzato la stamattina. Grazie, signori, grazie. E state buone, ciao. State buone, Sarchiapò. All'anima Joe, e chi sta ad essere dottore Furcelli? Amo cena, Sarchiapò, ah, ah. Stamattina ti faccio mangiare una bistecca alla bismarca. Accatenimmo sole, accatenimmo mare, che bella americana, Sarchiapò, a mamma E corre, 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 accanto, accanto mare, priamo a assaggiare, nata miccia da mannare.